Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 14, a neu 13 pan 21 ciang. Tu-in Jesu in tua thu a zak ciangin, tua mun panin gamdaihna munah kihemkhia dingin gunkuang tungah tuangin a pai hi. Mihonpite in a theih uh ciangin a khuaciat panun khe-in hong pai uh a, a nungdelh uh hi. Tuipi piau ah a tun ciangin mihonpite mu a, amaute hehpihhuai sa-in cinate a damsak hi. Nitum kuan ciangin nungzuite Jesu kiangah va pai uh a, hih lai mun gampalak hi a, tu-in a hun zong kai ta hi. Mihonte hih kima khuate ah paisak inla, nek ding an a lei dingin sawlkhia in, a ci uh hi. Jesu in amaute kiangah, mipite paikhiat kul lo hi. A nek ding uh khatpeuh pia un, a ci hi. Amaute in, kote in hih lai-ah khomun nga le ngasa nih sim loh bangmah ka nei kei uh hi, a ci hi. Tua ciangin mihonpite lopa tungah a tutsak nadingin thu a pia hi. Amah in khomun nga le ngasa nih la-in vantung lam ento a, thupha pia-in khomunte a balnen hi. Tua ciangin a nungzuite pia a, a nungzuite in mihonpite a pia hi. Mi khempeuh in ne-in a kham khit uh ciangin a khamvalte uh a neng a themin khawm kik uh a, seng 12 a dim hi. An nete numei le naupang sim loh pasal 5000 bang a pha hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.